Kalau kita sedot manual ingus pada bayi itu dengan mulut nih ya, bakteri di mulut malah justru akan masuk ke hidung bayi. Justru itu malah menambah infeksi pada bayi tersebut. Jadi tidak boleh dilakukan. Bayi yang mengalami batuk dan pilek tergantung juga beberapa hal. Misalnya, apakah bayi tersebut mendapatkan ASI eksklusif atau tidak. Yang kedua, apakah lingkungan di sekitar bayi tersebut juga rentan terhadap batuk dan pilek. Apabila lingkungannya batuk pilek, otomatis bayi tersebut juga akan terpapar dong dengan virus batuk pilek. Yang ketiga, apakah bayi tersebut juga mendapatkan imunisasi yang lengkap, misalnya vaksin influenza, seperti itu. Jadi kekebalan tubuhnya ada terhadap batuk dan pilek. Yang kemudian faktor berikutnya, apakah ada risiko alergi pada keluarga bayi tersebut. Misalnya orang tua yang ada riwayat sinusitis, asma, mungkin saja produksi lendir pada bayi akan lebih banyak dibanding bayi lainnya. Pada bayi memang sesekali akan terjadi batuk dan pilek ya. Namun apabila berat badan bayi tetap naik, minumnya masih mau, makannya masih mau, anaknya masih aktif, tidak terlalu menjadi masalah. Itu akan berakhir sendiri lebih kurang 1 mingguan. Namun apabila masih tetap batuk pilek atau batuk pilek baru 2 hari, tapi bayinya sesak napas, tidak mau minum, yaitu tanda-tanda bahaya. Jadi harus segera dibawa ke dokter. Setahun itu bayi bisa terkena batuk pilek lebih kurang 3 sampai dengan 4 kali. Tapi juga itu tidak menjadi patokan ya, karena tergantung hal-hal tersebut tadi. Mendapat ASI tidak, imunisasinya lengkap atau tidak, faktor lingkungannya bagaimana, paparan asap rokok kemudian asap-asap lainnya ada tidak pada lingkungan di rumah bayi tersebut tinggal. Itu mempengaruhi sekali terhadap kesakitan batuk pilek itu. Akan sulit untuk membedakan secara klinis batuk pileknya oleh bakteri, oleh virus, atau oleh alergi. Itu butuh pertama diperiksakan ke dokter, kedua dicari lagi faktor risikonya. Harus diperiksa dulu, bahkan sampai tes darah ya. Kalau misalnya dia berulang cukup sering, batuk dan pileknya, kita lihat ini karena bakteri atau karena virus infection saja. Butuh antibiotik atau tidak. Kebanyakan sih viral infection. Namun apabila bayi tersebut sampai tidak bisa mengeluarkan lendir, bisa saja ditumpangi oleh bakteri. Biasanya seperti itu. Kalau karena alergi, biasanya dia butuh berulang-ulang, ada riwayat alergi di keluarga. Itu pun kita juga masih harus tanya, ada nggak paparan asap rokok, sering nggak tetangga membakar sampah jadi asapnya masuk, seperti itu. Bermain boneka bulu atau tidak, sering tiduran di karpet bulu atau tidak, itu masih harus ditanyakan. Jadi untuk membedakannya harus pergi ke dokter karena sangat sulit sekali. Ya, beberapa kejadian batuk dan pilek tentu saja akan sembuh dengan sendirinya apabila imunitas bayi kuat. Apabila bayinya ASI eksklusif, minum masih mau, makan masih mau, kemudian keluarganya nggak ada yang batuk pilek, jadi sehat hanya si bayi saja, biasanya akan baik dengan sendirinya. Apabila batuk dan pileknya tidak sembuh-sembuh, tentu saja berat badan bayi akan menurun karena dia tidak bisa minum dan makan dengan optimal ya. Karena makan itu kan hakikatnya bayi harus bertumbuh dan berkembang. Yang ini dia makan malah untuk menyembuhkan penyakitnya terus-menerus. Akibatnya dia tidak bisa naik berat badan. Itu yang segera harusnya dibawa ke dokter. Atau misalnya dia baru batuk pilek 2 hari namun sampai sesak napas.
kemudian atau misalnya sampai tersedak seperti itu, sebaiknya segera dibawa ke rumah sakit. Beberapa bayi memang tidak perlu diobati ya batuk dan pileknya apabila dia masih sangat ringan. Misalnya aktivitasnya tidak terlalu terganggu, kemudian minumnya masih mau, makannya masih mau, beratnya tetap naik. Nah, itu biasanya akan sembuh dengan sendirinya. Ditunjang juga dengan orang tuanya atau lingkungannya tidak ada yang sakit batuk pilek. Di rumah bisa dilakukan satu, pemberian nutrisi yang adekuat, itu tetap nomor satu. Kebutuhan cairan yang tercukupi, baik dari ASI, dari air putih, bayinya masih mau minum, dia akan membaik. Kemudian bisa dibantu dengan diberi kehangatan di badan, seperti pemberian balsem, minyak telon, di dada, punggung, leher, itu bisa sedikit banyak membantu. Kalau kita sedot manual ingus pada bayi itu dengan mulut nih ya, bakteri di mulut malah justru akan masuk ke hidung bayi. Justru itu malah menambah infeksi pada bayi tersebut. Jadi tidak boleh dilakukan. Apabila bayinya batuk berdahak, ibu di rumah bisa melakukan misalnya menyemur bayi saat ada matahari pagi. Posisinya ditengkurapkan, dibantu ditepuk-tepuk punggung bayi. Jadinya dia akan membantu untuk pengeluarannya, akan keluar nanti. Kemudian diberi balsem penghangat, minyak telon di dada dan punggung ya. Itu sedikit banyak melegakan si bayi sehingga akan lendirnya akan membantu dikeluarkan.